ndikulandireni ku bwalo la CHICHIRI Trade Fair Grounds mu mzinda wa BLANTYRE. Dzina langa ndine Alex Banda ndipo kuno tabwereratu chionetsero cha zaulimi. Ndatsala pakono kuti chionetsero cha malonda chifukwa kuno kawiri kumakhala malonda koma chaka chino ino ndi 20th National Agriculture Fair imene imalimbikitsa kapena kutukula ntchito zaulimi. Kuno kwabweratu anthu, makampani ndi ena osiyanasiyana okwana 181. As a matter of fact, pofika lero ndikuti 184. Ichi ndi chiwerengero chokwana chopyola kwambiri 131 omwe analiko chaka chatha. Zimenezi malingana ndi akuluakulu omwe amakonza chionetsero chimenechi cha zaulimi a Malawi Confederations of Chambers of Commerce and Industry MCCCI. Chaka chino monga nthawi zonse achitanso ubale ndi unduna wa zaulimi. Dzulo kunali mwambo waukulu omwe unaonetsa ndithu kapena kutsegula mwambo umenewu wa chionetsero cha zaulimi wa National Agriculture Fair, ndipo tinaona mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa dziko la Mozambique Philip Nyusi anali malo ano ndithu kuzatsegulira chionetsero chimenechi cha malonda. Kuno ndi kwa bize ndithu mchingerezi, anthu ali pikitipikiti, malonda osiyanasiyana ngati kumanzere kwangaku ndikuti imeneyi ndi stand ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luana omwe ali ndi katundu osiyanasiyana kuphatikizapo uchi umene kodi uchi ndi bwanji 10,000 tisiyana ndi ndalama zochuluka pano. Komanso tikhale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana ngati aluwanawa. Pali osiyanasiyana kumanja kwanga kuli pavilion kapena stand ya Malawi Bureau of Standards. Ili ndi bungwe limene limaonetsetsa milingo kuno kwathu ku Malawi. Ndipo timafunanso tinene kuti chionetsero chimenechi cha malonda cha National Agriculture Fair chili ndi mutu amati theme. Cholinga chake chaka chino akuti ndikufuna kukuza ntchito zaulimi kudzeratu akuti boosting agriculture, boosting export capacity through enhanced production through innovation. Anakambaponso anduna oona za ulimi amene ndasamkawala anati ayi dziko la Malawi silingapite paliponse kupatulatu kudzera mu commercialization mchingerezi kapena kunena kuti kudzera mmalonda. Mchithuzi mwanumo amene wanda Monica Khombe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Bureau of Standards kumbali yofalitsa nkhani ndi momwemo sindalakwitsa ziko mwinde ndithu ndi momwemo chabwino. Ndi mafotokoza za profile kapena zomwe Malawi Bureau of Standards imachita. Mwina mungangotsindika momveka bwino kuti Malawi Bureau of Standards ndi bungwe lanji, linabwera bwanji ndipo zimathandiza bwanji ku ntchito ya malonda komanso pano tukamba zaulimi tsopano. Okay. Zikomo kwambiri. Monga mwanenera ine ndi Monica Khombe, ndine mneneri wa bungwe la Malawi Bureau of Standards. Bungwe la Malawi Bureau of Standards ndi bungwe la boma lomwe linakhazikitsidwa chaka cha 1972 kuchokera ku nyumba ya malamulo pa chizungu pa Act of Parliament la chaka cha 1972 ya chaka cha 2012. Mwachidule bungwe la Malawi Bureau of Standards limaonetsetsa kuti ntchito za milingo komanso muyeso zikugwiritsidwa bwino ntchito muno Malawi pa chizungu timati kuonetsetsa kuti standardization and quality assurance in Malawi. Zikomo kwambiri. Chabwino mwina tikuona mwina tione kumanzere kwangako kuli foja. Foja ndi chinthu chimodzi chimene timayenera kukhala ndi mulingo. Tinene kuti zonsezi izizi inuyo mumaziunguza kuziyeza mwina tikhale pasi. Bungwe la Malawi Bureau of Standards limaonetsetsa kuti katundu wina aliyense amene akupezeka pansika waonedwa. Olofoja timaona uchi. Olofoja maonayo apo mnakuona mnagwira hane. Malawi Bureau of Standards limaonetsetsa kuti akamapita munsika akati amakayika kama shopu akuluakuluwa Malawi Bureau of Standards aona komanso akuyeza nkutsimikiza kuti kutsatira ndithu milingo ya Malawi yokhudzana katundu wina aliyense mwe mukufuna muguleyo. Mwachitsanzo Malawi Bureau of Standards zina mwa ntchito zake ndikupanga milingo ya Malawi kuonetsetsa kuti katundu wina aliyense mwali pansika ali ndi mulingo wake woyenerera omwe akuyenera kutsatidwa. Timakhalanso tikuyendera m'mashopu komanso m'misika kuonetsetsa kuti katundu wina aliyense mwene ali munsikamo ndoti Malawi Bureau of Standards anaona komanso ndikutsimikiza.
pa stand pathu pamaonanso mbali nayo kuli maskelo. Nimafana zikufusa za maskelo. Kawiri tikama ambiri akamva Malawi Bureau of Standards amene undaja amaphwanya maskelo. Olanda maskelo amati. Ino ndio Olanda maskelo. Ai, Malawi Bureau of Standards so Olanda maskelo. Malawi Bureau of Standards ntchito yawo ndikuonesesa kuti pochita malonda zipangizo zogwiritsa ntchito poyezera weights and measures ndizolondola ndipo palibe kuberana kuti konse wagulitsa sakudzibera komanso ogula sakuberedwa. So aliyese apambane win-win. Apambane khale win-win game pachizungu timatero ndena Malawi Bureau of Standards tinapatsidwanso mphamvu kudzera mulamulo lomwe limatchedwa kuti Metrology Act kuonesesa kuti lizionesesa kuti pansika pamalo pomwe pakuchitidwa malonda zipangizo zonse zoyezera zizikhala zoyenerera ndithu kutero kwa Malawi Bureau of Standards tiso ndi ntchito ina yayikulu yomwe timayang'anira maskelo komanso ndi zipangizo zina kutero kuti makhala kuti katundu ina lesasana gulitsidwe pansika amenewa kuti Malawi Bureau of Standards zipangizo zoyenera chimene kuti anachiona kuvomereza kuti nchoyenera kuchitira malonda komanso nchokhomedwa ndithu misonkho bwinobwino. Chabwino. Posa jeda patinava ma newspaper la ku mawairesi ma television akuti ayi Malawi Bureau of Standards apita kuchipatala kukaonetsetsa kuti milingo ya mankhwala ili bwino. Milingo kama skelo ana akamapita pa skelo paja amakaonanso zimenezo. Simunalowere ntchito ya ini yake muzija mwende fotokozera zoti malamulo anakupatsani mphamvu. Pamene bajasi linalowerera ntchito ya ini yake chomwe timafuna kukonza ifeyo ngati tsiku lomwe nthawi imene kuti tikukumbukira tsiku lomwe timati Metrology Act, tsiku lokumbukira miyezo pa dziko lonse lapansi. Ndefe ngati Malawi Bureau of Standards tinangochitenga kuti tithandizire zipatala zathu zaboma kuonesesa kuti zipangizo zonse zoyenera zoyezera zili ndi ndondomeko zonse zoyenera miyezo yokuyenera bwinobwino kuti anthu akamalandira mankhwala azilandira mankhwala mogwirizana ndi miyezo yoyenerera. Mukhoza nditsimikiza kuti pena akamapereka mankhwala kuchipatala kuja zimatengera kuti thupi lawo lolemera bwanji. So ngati zimafuna kuti ngati nimalemera 70 kilo mankhwala aso andipatseso molondolana ndi mlingo umene. Nda Malawi Bureau of Standards pamwe ankapanga pa nthawi imeneja nali kuti kuonesesa kuti zipangizo zonse zoyezera kumene kujako zikupereka ma readings zoyenerera kuti akamapereka chithandizo zathu achipatala akhale kuti akupereka chithandizo choyenerera. Ndaonanso kuti pa mndandanda wanu wa ntchito zomwe mumagwira pali kumvako nkhawa za anthu ochita malonda. Mumakwanitsa bwanji kumva nkhawa komanso kuonetsetsa kuti nkhawa zawozo zafikiridwa kapena mwakwaniritsa kuzikhudza mokhutira iwo ogula? Ife Malawi Bureau of Standards tilidi ndi ndondomeko zathu zomwe timagwiritsa ntchito zomwe timati consumer complaints komanso tingoti complaints handling omwe timakhala tikulandira madando osiyanasiyana kuchokera ngakhale kwa ogulitsa ngakhale ogula makamaka pa nkhani zokhudzana ndi quality ya katundu. Kutoko munthu akakhala kuti ali ndi madando naliwonse amenera kuti angolemba kalata kwa Director General omwe amakhala kufotokoza nkhawa zake ndipo omwe Malawi Bureau of Standards amatha kumuthandiza mosavuta. Komanso ndi njira zathu zomwe munthu amatha kuyimba mwaulere namba yathu 462 imeneyo amayankhula ndi akuluakulu ku Malawi Bureau of Standards ndipo amatha kumuthandiza moyenerera. China chimene chandipatsa chidwi ndikunena kuti inu mumaonetsetsa milingo. Timanena kuti ayi olanda masikelo ndimafuna ndione kuti kodi kumbali ya mutu wa chaka chino tukukamba za National Agriculture Fair kulimbikitsatu ntchito zomwe alimi amachita kuchokera kumunda kukolola komanso kugulitsa. Ndaonanso kuti ntchito zina ndizogulitsa mayiko akunja eti. Ndiye tandipatseni chithunzithunzi kuti kodi mukukwanitsa bwanji kuonetsa kuti alimi akamagulitsa katundu wawo akhale ndithu mlingo oyenerera komanso sakuberedwa akhalenso wapamwamba chifukwaso ndi mbali yanonso imene. Monga mukudziwira amene ulili mutuwe Malawi Bureau of Standards tili ndife oyenerera kwambiri ndipo ndi udindo waukulu kuonesesa kuti katundu yemwe akupangidwa m'Malawi wochokera kaya kumunda kaya kuna kulikonse kaya nthawi yomwe akudzalidwa nthawi yomwe akupangidwa ku factory
uli ndi quality yoyenera ma standards kutengera ni milingo ya ku Malawi angakhalenso milingo ya kunja ngati munthu akufunisisa kuti atumize kunja. Tiliso ndi malabotale akuluakulu ovomerezeka ndithu pa dziko lapansi lonse ena osonyeza kuti munthu atha kubwera ndithu kudza kubwetsa katundu wake ku labotale kwathu kuti tidzatsimikize kuti katundu ndoyenera kapena ayi. Komanso ndi ndondomeko yomwe timati export monitoring scheme yomwe timatha kuyesa ndithu ngati munthu akufuna kuti timuyesere titsimikize ngati katundu wake akutsatira ndithu ndondomeko za mayiko ena akunja. Pa nthambi yomweyo tiliso ndi milingo timakhalanso ndi information kapena kuti milingo ya mayiko ena oti munthu atha kubwera kudzamva kuti kodi akamafuna kutumiza kaya uchi ku Germany akamafuna kutumiza kaya pinati wake ku Zambia zomwe akuyenera kutsatira ndi zitizo. Malawi Bureau of Standards tili nako kuthekera komufotokozera munthu zinthu ngati zimenezozo kuti akamakhala kupanga kaya kumunda kaya akamakhala kulima kaya kumunda kaya kupanga ku factory akamapanga production yake adzikhala ali informed akudziwa kuti chomwe icho akuyenera kuchita ndi chani. Chabwino ndiye tikati tiyankhule mwachidule chilichonse chomwe chikuchitika kuno ku trade fair inutu ndi amene mwakhala pankhati. Ifeyo ndi amene tili penipeni pankhala pakati weniweni osonyezeza otsimikiza kuti katundu wina aliyense mwe akupangidwa Malawi pa production level ka nthawi yomwe ali kumunda kaya kudimba akhale ndithu ndi quality oyenerera. Ndiye mwenapochoka pano popeza timadziwa kuti kuno anthu amabwera amalipira kuno chaka chino chaulere ku National Agriculture Fair. Mukulumikizanitsa bwanji ntchito zanu ngati Malawi Bureau of Standards komanso wina aliyense poti inu mwanena kuti muli nkhala pakati mukulumikizanitsa bwanji magawo onse poonetsetsa kuti zomwe alimi akulima zili ndi quality kapena ndi zapamwamba zoti tikhoza kugulitsa inde ngakhale mayiko akuja. Ndikuona pamwina muli mapaketi osiyanasiyana kaya ndi tsabola zimenezi mukuonetsetsa bwanji kuti zikhale za mtengo wapamwamba? Zimenezi za Malawi Bureau of Standards momwe tanenera muja kugwirizanitsa kwake ndi pomwe kumabwerapo ngati munthu wabwera ku Malawi Bureau of Standards kudzanena kuti ine ndifuna munditsimikizire kuti katundu wanga atopezeka pansika kapena munditsimikizire kuti katundu wanga nditumize ku Zimbabwe mogwirizana ndi ndondomeko za ku Zimbabweko ndikakhala ololedwa kuti tingomuchitira confirm ngati Malawi Bureau of Standards. Ndiye chomwe ndiso ndinganene kwambiri kwa zathu omwe abwera kuno alimi komanso ena cooperatives omwe abwera kuno ndichoti athamangira ku Malawi Bureau of Standards kuti adzapangitse certify katundu wawo. Ndikuonapo apo anifi kawirikawiri amakhala magulu ang'onoang'ono anthu amayi akumidzi ndithu ndikumakwanitsa ndithu kupanga ndithu katundu wawo amene wawa kuti afike poti katundu wawo wafikidwa pa kamlingo chifukwa ndimaona mmakhala ndi MBS pre-certified kapena certified kuti afike pa mulingo ogulitsa kuti ichi ndi chakudya choyenerera kugulitsidwa angatani. Pali ndondomeko zomwe zimayenera kutsatidwa munthu akakhala kuti akufuna atsimikizitse kuti katundu wake uyenera kukhala pansika pachizungu kuti alandire certification quality certification ya ku Malawi Bureau of Standards. Choyambirira ndiyonetsa kuti akhale kuti business yake ili registered ndi bungwe ndi kwa registrar general komanso ali ndi jatimati tipini kuya ku MRA. Tipini ndakuti tax payer identification number aliyense kuti amakhala ndi nambala yake akhale nacho imene. Akhale nacho imene chake nako abwere ku Malawi Bureau of Standards akabwera ku Malawi Bureau of Standards kudzatiuza kuti ife ndipanga katundu wakuti ndifunika kuti ndikhale certified. Ndeno Malawi Bureau of Standards timamuyika mukaundula wathu ngati ino tsopano client wa Malawi Bureau of Standards. Kenako amadzatitana akaona kuti mogwirizana ndi ma standards ya katundu yemwe iye akupanga mamilingo ya katundu yemwe iye akupanga amadzatita akaona kuti zili bwino amadzatitana fa Malawi Bureau of Standards ndi machita akauniuni wathu ndi ma inspectors a Malawi Bureau of Standards ndikuonetsetsa kuti kodi akupanga ndi zolondola mogwirizana ndi ma standards ngati ndizizi zakudya za ukhondo akutsatira kakhala zoti zili bwino kapena kuti chizungu kuti the person is complying kapena the product is complying imabwera naye ku Malawi Bureau of ndimanyamula sample kubwera naye ku Malawi Bureau of Standards kuti tikayiyese.
kakhakuti wayesedwa katundu uja kakhakuti wakhoza amala Bureau of Standards amapereka chiphaso chomwe manena kuti pre-certified. Pre-certified yo kuti katunduyo ali bwino ndithu akupanga milingo ma minimum requirements ma minimum standards minimum requirements komanso kuti yakhoza ndithu product yakomano kuti akuyenera kuti amala Bureau of Standards amuchite monitor imene je makhala window period akazoti amuchita monitor ndithu kangapo mwina ngati kanayi kuona kuti akukhoza timayendera kuchoka kuno ku Blantyre kupita kaya ku Nansadi kuchoka timayendera ndithu kumene kuja kukaona kuti kuchitepa mukumafika apena poti yayi kuchitepa mkutali ndi mala Bureau of Standards ndesi tikafika kuti kose tikumafika tikafika umeneko tikaona kuti ayi ndithu zonse zikukhala bwinobwino ko ndondokwezana mwina olokanayi pamene baja pomwe timapatsano full certification pomwe mmaona product ina kuti makhala MS ndi nambala kumapeto ku nambala ya kumapeto imatanthauza kuti dzina la mlingo yomwe inayesedwera ndi mkaka uwu alemba kuti MS 633 MS 633 apa ndekuti amene wanda kuti milingo anakwanitsa imene wawa anakwanitsa ndipo tinayendera ndithu kangapo nkuona kuti ayi ndithu there is consistency in terms of compliance to standard Malawi standard 633 chifukwa za milk powder specification ma technical requirements onse a milk powder alinalembedwa minimum ndengatana mukaona nambala kuti pali MS 633 ngati mene lili apapamu ndekuti anakwaniritsa milingo ya Malawi standard 633 chabwino ndisachoke pano musanamalize kapena kuchotsa mawu akukhosi tipatseni chithunzithunzi kodi ntchito za Malawi Bureau of Standards ndi zotani ndipo ntchito zanuzo zithandizire bwanji kukwaniritsa masomphenya a chionetsero chino cha zaulimi pofuna kuonetsetsa kuti mwina dziko la Malawi likugulitsa zokolola zake m'mayiko akunja ndalama zakunja zibwere mdziko muno ntchito za Malawi Bureau of Standards nzingapo ndithu mwachitsanzo timapanga milingo ya Malawi mukuiona apapayi inapangidwa ku Malawi Bureau of Standards inapangidwa ndi anthu komano inapanga coordinate ndi Malawi Bureau of Standards timatsimikiza mene ndanena muja timatsimikizanso kuti katundu wapangidwa ku Malawi kuti asanafike pansika timakhala kuti tauona kaye fa Malawi Bureau of Standards kutsimikiza kuti athokhadi pansika opanda vuto lina lilonse nkhaniso za consumer complaints mmene munafotokoza muja tikamapangaso munthu sakamatumiza kunja katundu export certification timapereka ndithu ntchito zimenezo komanso tili ndi labotale lomwe timayang'anira katundu timayang'ana ngati katundu akukwanitsa milingo osiyanasiyana komanso zimenezo ndangochulako pang'ono komanso ngati ife omwe timayang'anira ntchito za kagwiritsidwe ntchito kama measuring instruments tilinso ndi ntchito zina zokhomera msonkho kutsimikiza kuti ma measuring instruments omwe akugwiritsa ntchito pa nkhani za malonda ndoyenerera komanso ali ndi ndoyenerera komanso atsimikizidwa ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards timapangaso timati pa chizungu calibration kuonetsetsanso kuti katundu zipangizo zoyezera zopangira zoyezera zikupereka miyezo yoyenerera amene watu amene mukutionera pa Zodiac Television komanso Zodiac Online pa tsamba lathu la mchezo la Facebook ndi a Monica Khombe iwowa ndi mkulu yemwe amathandizira kufalitsa nkhani za bungwe kapena ndi company imene ndi company bungwe limene la Malawi Bureau of Standards la boma lomwe milingo ya chilichonse chomwe chili mdziko muno iwowa ndi amene amaunguza izi akuti zithandiziranso kupititsa patsogolo ntchito za ulimi pofotokoza kuti anthu alimi omwe afuna kugulitsa katundu kunja akulandirapo dipo pa cholowa chawo pofuna kuonetsetsa kuti masikelo mwachitsanzo ndi zina zikhaletu zili ndi milingo yoyenerera komanso katunduyo ndoyenera kupita kunja ndiye pano ndikhale ndikuyenda kuno ku Chichiri Trade Fair Grounds tili mkatikati mwenemwene mwa Khomesa Hall ndikupumira kaye kwa mphindi osafikaso mphindi 30 seconds komanso ndibwerere pano ndicheze ndaonani ife apo a yellow card ticheze nawo khalani pomwepo.
ndimakuwuzani kuti tili mkatikati mwa Comesa Hall mumzinda wa Blantyre kuno ndi ku CHICHIRI Trade Fair Grounds kuno kuti chionetsero cha zaulimi. Chionetsero chimenechi kulitu kampani zosiyanasiyana ndi makamba za yellow card. Mukaona chithunzi chanucho yellow card aliso ndi ma t-shirt. Kodi mukugulitsa ma t-shirt amenewo? Ma t-shirt amene wasiti kugulisa actually ndi ma raffle draws amene anthu ndithu amene akwanisa kutsegula ma account nthawi ina yake tikhale tikupanga maere ndithu kuti anthu nawonso akwanitseko kuchena nawo. Chabwino. Ine ndabwera pano pa yellow card chifukwa choti ndakhala kwa nthawi yayitali ndikuona masamba amchezo masaini misewu zikwangwani zosonyeza yellow card ndipo ndi chidwi kuti tingodziwa kuti yellow card mukandilole ndibwere mbali imeneyo. Chabwino. Tidziwe zambiri za yellow card komanso kuti iwowa amapanga chani. Choyamba tinangofikira kucheza ndinakuchita chidwi ndi zimenezi. Dzina komanso kuti udindo wanu ku yellow card. Ine dzina langa ndi Chisomo Yakobe ndipo I work as the brand promoter at Yellow Card. Ndeti ngati ndinaona yellow card pena pake muna ndipangitsa kuti ndioneni. Not necessarily ine koma kuthekera kwanga kunaliponso momwemo kuti mukwanitse kuona nditi. Yellow card ndi chani imapanga chani? Yellow card imeneyi ndi an electronic wallet. Muchichewa chomveka bwino tikhoza kubwerekera kuti ngati momwe ilili Airtel Money ndi TNM Mpamba, it's an issue to do with money transferring both locally and across the border. Apart from that, Yellow Card is a US-based company. We are saying that now we are in more than 21 African countries where through what we call Yellow Pay, an alternative source right at the Yellow Card app, the user is on a better position to transfer funds within African countries at a zero transaction fee. Chidwi changa tsopano. Yes. Kuno ndi ku National Agriculture Fair chionetsero cha ulimi. Yes. Ntchito zanu ndi alimi mwazilumikizitsa bwanji ndipo phindu lomwe angapeze mulimi ndilotani? Chabwino mukhoza kundichitira umboni kunena kuti tikamayang'ana za ulimi timakhala ndithu tikunena za industry yayikulu kwambiri. Simbewu zokha zimene timaziona at the end of the day kumene kuja kumakhala mankhwala, kumene kuja kumakhala zipangizo za ulimi. Wina mwa katundu ameneyi samagulidwa kwathu konkuno ameneka azigulidwa kuchokera mayiko akunja. Takhala ndithu tikusausika nkhani zokhuzana ndi kuti kodi tikhoza kugula bwanji katundu amene mayiko akunja ndi zina zotero. So kubwera kwa Yellow Card ndikhoza kufotokoza kunena kuti ndingati simplified solution imene ndithu ikhoza kuwalola anthu kupeza zipangizo za ulimi. Tikukhala mu nyengo ya digital ino imene pamene ndili pano ndikhoza kugula galimoto kuchokera kunja ndili konkuno ndisanapite ku Japan. So kufotokoza kunena kuti mkatikati mwa wallet imene ya Yellow Card mulinso ndalama zina zimene ndi za digital zimene ndithu tiyerekeze inu ngati muli nayo account ya Yellow Card lero mutayika makwacha kumeneko mukhoza ndithu khani mwayo osintha ndalama imeneyo kuchoka ku makwacha kubwera ku mtundu wa ndalama imene timayitchula kuti United States Trade Dollar, ndipo mukhoza kugwiritsa ntchito ndalama imeneyi pogulira ndithu katundu osiyanasiyana online. Ndikuona apa barcode imeneyi. Yes. Imeneyi ni njira imene nditati ndi phone yanga yamakono zitha kuskana pamene njira imene ndithu ndikutsimikizireni kuti ndi phone yanu yamakono inu kuskana pamenepa ndekuti mukhale ndithu kuti mukupanga download pa chizungu amatero application imene ya Yellow Card. Ndiye mwina phindu chifukwa ndalama zakunja zikusowa upita ku banki nthawi zina upeza kuti ayi ndalama kulibe kuno zakunja. Ndi Yellow Card munthu ukhoza kupeza ndalama zimenezo mosavuta. Ndi Yellow Card ukhoza kupeza ndalama zimenezo mosavuta. Chabe kuti pali chinthu china chofunikira kwambiri kuti nditsindikize ngati mmene ndinafotokozera kuti ndalama imene tunaya kuti ndi mtundu wa ndalama za digital zimene ndithu ngati inu mwakwanitsa kupeza ndalama zimenezi mukuyeneka ndithu muzigwirisire ntchito pamene mwina mukulipira katundu osiyanasiyana amene mukugula online, osati kuti pa Yellow Card akuti pakumapezeka USDT ndi ndikayika makwacha ndipita ndikapanga withdraw ayi, koma online ndithu mukhoza kukhala ndikuthekera kochita malonda ndi anthu amayiko osiyanasiyana. Chabona ndimayeserera ndi phone yanga apa kupita pa Yellow Card. Yes. Zatheka ndi mmene mukuonera zosavuta. Ndi zosavuta.
ndi mmene mukuonera kutereko anthu amene agwiritsa ntchito phone ya Android application imene imapezeka ndithu pa Google Play Store komanso anzathu amene agwiritsa ntchito mafoni amene wa iPhone kapena kuti makina aliwonse a iOS ndithu pa App Store application imene imapezekanso mosavuta choncho. Ndisanachoke pano ndimafuna mu chotse chilichonse chakumtima kwanu chokhudzana yellow card ndi chani alimi angakwaniritse kugwiritsa ntchito motani komanso anthu angayipeze motani? Chabwino ndithokoze chifukwacho ndipasa mwayo umenewo kuti ndichonse zakumtima kwanga momwe ndinafotokozera kunena kuti zinthu zokhudzana ndi zipangizo zopangira ulimi angakhale mankhwala angakhale mbewu kumene zina zimenezi ndithu timagula maiko akunja. So uthenga umene ndingapereke mwina kwa Malawi ndokuti tikuyenera tipange embrace kusintha kwa zinthu. Maobwerekera amanena kuti a lot of people demand for change even though they are not ready for change itself. People are afraid of change. People are afraid of change. Everything is changing apart from change itself. So this is a way to go. Mungapeza kuti maiko amene achita bwino, this was their starting point, embracing zinthu ndithu zokhuzana ndi technology. Chinthu china chachikena ukudziwa nzanga kuti nkhani yokhuzana ndithu ndi amene wawa makamaka mascammers, they are almost everywhere in as far as the money is concerned. Taonako anthu akuberedwa ndalama ndithu angakhale pa Airtel Money eni angakhale pa TNM Mpamba eni. So ndipereke uthenga pano kunena kuti ife ngati yellow card sitimaloledwa ndithu kupanga transaction malo mwa munthu kuti ayi ndipatseni password yanu ndipatseni pin kuti ndikupangireni transaction. Zimenezo ndithu ndi zosaloledwa. Ndathokoza kuti munatenga nthawi kuti inenso ndayamikanso kuti munafuna tiyankhulani. Mufuna ndikupatseni t-shirt kapena musika? Ine ndofuna topo kwa. Inu mufuna topo? Mubwere. Ndikamaliza zimene ndikupangazi. Akuti ndapata chovala cha yellow card mukandiona na yellow card ndekuti andigula. Komabe tili kuno ku trade fair ndimanena kuti tikhale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana. Timamva kuchokera ku Malawi Bureau of Standards omwe ananena kuti ntchito ina yomwe akuchita nkuti alimi kapena anthu omwe amachita ntchito zosiyanasiyana apezetu milingo yoyenerera kugulitsa malonda awo kwina kulikonse. Pano ndi pa pavilion kapena tinene kuti pa stand ya National Economic Empowerment Fund NEF amadziwika bwino ndi kupereka ngongole kwa anthu. Muli bwanji mani? Ndi bwino muli bwanji Alex? Zikomo kwambiri. Kwina amene akutionera akudziweni ine ndikhoza kukutchulani dzina pano koma ndi bwino kuti anthu akudziweni kuchokera pakamwa pano. Ine ndi Elizabeth Hala Mapemba ndimagwira ntchito ku NEF. Nkona mwandipeza pano ndithu. Zikuonetsanso kuti zovala zake nzani mfunditi. Zedi ndithu. Ile ndimagwira ntchito ku NEF ngati mneneri wa bungwe la NEF. Ndetabwera kuno kufuna kuwadziwitsa Amalawi alimi kunena kuti kunoko kwa agriculture fair kuno ifenso timapereka ngongole zofuna kutukula alimi kuti azipanga bwino azichita bwino komanso akhale otukuka mu nkhani za ulimi. Nkona atafika pamalo pano. Chabona. Gawo lomwe mukuchita makamaka ndilotani? Pompano timamva kuti ayi muli ndi kuthekera kuti mupereke ngongole kwa anthu, tikumvanso kuti ayi pano zikole zafewerako. Tangotitengani ndithu pang'ono timvetse bwino lomwe kuchokera kwa inu monga mneneri wa NEF. Tili ndi ma products osiyanasiyana kapena kuti mitundu yosiyanasiyana ya ngongole. Tili ndi mitundu ina yomwe imangopanga target business kutukula ma business osiyanasiyana. Tili ndi mitundu ya ngongole yomwe ili special kwa azimayi pa chizungu timati women empowerment loans. Tiso ndi mitundu ya ngongole yopanga target azibambo yomwe timati men empowerment loans. Komanso tili ndi mitundu ya ngongole yomwe tinachita kupanga special yofuna kutukula achinyamata imene timati youth empowerment loans. Komanso tili ndi mtundu wa ngongole omwe tauyambitsa chapo mpano umene umatchula kuti ayi mwanena kuti mwafewetsa chikole. Mtundu umene wa ngongole munthu atha kutenga Malawi atha kutenga amene alibe chikole. Imene dzina lake tikuti vukani. Dzina lonse vukani. Tukani khangati kuti anali mmatope. Anali mmatope. Ndetufuna kuti avuke kuchoka mmatope muja atukuke azipanga business. Nde dzina lake tikumati vukani. Imene iyi Malawi opanda chikole ndithu ndolandidwa kudzatenga. Imayambira 250,000 kufika 1 million. Ndithu. Ndi chidwi tsopano. National Economic Empowerment Fund kapena NEF ntchito yake kwambiri
ndi kungothandiza mwina timaona ngati amalonda kaya ena otani magulu titayandikira apa chifukwa chidu changa chili pa ulimi komanso theme ya chaka chino ndiyofuna kuonetsetsa kuti alimi akuchita zinthu mo ndifunanso mwina ntalankhula ndi achikulira zoonadi ifeyo tikuwathandiza alimi kwambiri tili ndi maproducts ena amene ndinanena kuti otukula sector imeneyi ya agriculture ndipo tili ndi maproducts angapo ndithu amene awapanga target kutukula alimi mwina nditchulepo kuti Ministry of Agriculture ndi one of the shareholding ministries ya NIFI ndiye kuti tili ndi timangoyena kukhala nawo maproducts ofuna kutukula sector imeneyi ya agriculture mofunanso kuyenda monga mwa shareholder wathu ndiye mitundu ina yangongole yomwe tili nayo mu sector imeneyi ya agriculture. One tili ndi agribusiness loan imeneyi imapanga target ma business onse ali mu sector ya agriculture. Any business in sector ya agriculture atakutenga loan ya agribusiness. Tiso ndi loan product ina yomwe timati farm inputs. Farm inputs. Yes. Zipangizo za ulimi. Yes. Imeneyi imapanga target kuti tithandize alimi agule zipangizo zofunikira mulimi ka fertilizer kaya mbewu kumene imeneyo ndithu imapanga so target ulimi umeneyo wa nthawi ya mvula. Yes, monga season yathayi tinagawa ngongole imeneyi kwa alimi opitirira 15,000. Yes, tinagawa ndalama zera muvuka ni kapena ndondomeko ino. Iya, ndondomeko imene ya ngongole ya zipangizo za ulimi. Yes, farm inputs. Tinathandiza alimi opitirira 15,000 ndipo tinagawa ndalama yopitirira 22 billion mu product imene ya za ulimi. Yes, ya zipangizo za ulimi. Tiso ndi product ina ya livestock kapena kuti ngongole ya alimi aziweto alimi kuti ali ndi mbuzi kali ndi ng'ombe pali special ndi loan product yomwe imafuna kuthandiza iwo komanso mene munatchulira apapa tili ndi ngongole ina yomwe ndifuna ndilongosoleso ya cooperatives yomwe imagwirizana so kwambiri ndi theme ya chaka chino ya agriculture fair. Ndifuna ndibwere pamenepo. Yes. Tukamba za boosting Malawi's export capacity through enhanced production in agriculture. Yes. And innovation. Yes. Mukuchitapo bwanji pamenepo tili ndi ngongole mtundu wa ngongole omwe timati cooperatives loan. Cooperatives ambiri amafuna atalowa into production. Ngongole imene imathandiza iwowo kuwapatsa capacity kuti azipanga produce zinthu zosiyana-siyana. Nkuona pamalo pano sitinangofuna kungobwera mkungoyika ifeyo kuti timapereka ngongole timafuna yes timafuna tibweretsenso chitsanzo mama yes alimi amene ena tathandiza ndipo akuchita zolongosoka ndithu mogwirizana ndi theme ya chaka chimenechi. Apapa tili ndi koyamba tili ndi Namwanje cooperative amenewa Farmers and Marketing Cooperative. Yes, amenewawa ndi cooperative yomwe akuchokera kulunzu ndipo ku BLANTYRE konkuno ndipo ali ndi ma products osiyana-siyana. Ali ndi ma products osiyana-siyana monga mmene mukuoneramu amalima ulimi wa nthirira ndipo ma products amenewa nditawuza kuti amapanga supply ku ekhaya. Ndithu amakagulitsa ku ekhaya sikawo ndi umenewo ndithu nde zimenezi ndithu ndi zinthu zomwe tinaona kuti zikugwirizana ndi theme ya chaka chinoyi. Komanso ndi cooperative ina yomwe tabweretsa pamalo pano yomwe ndi Dumwaliri cooperative imene imapezeka pathabwa sewachikwawawo ndipo amapanga produce mpunga ndikupakira amene mukuonereramo yes wachokera pathabwa pompa ndithu amene wanatenga ngongole yokwana 31 million ndipo mmene mukuonera mpungawo kuti mmene packed bwinobwino export quality monga mwa theme ya chaka chino ya agriculture fair ndithu Malawi's export capacity through enhanced production. Ndekuti ali ndi kuthekera amenewa kapena ngongole yanuyi chifukwa cha timati chiwongola dzanja apanikizika kuthera ku chiwongola dzanja. Chiwongola dzanja chathu nchoganizira Malawi. Monga ma mission yathu timanena kuti ife tufuna kutukula Malawi pa chizungu timati underserved Malawi yani. Ndekuti olo chiwongola dzanja chathu chijatika machipanga timakhala kuganizira kuti Malawi atukuke. Azisiyanitsa kuti nkakatenga kunifi ngongole yake nditubuka nayo nkusiyana kuti akatenga mwina kwa akatapira kapena ma financial yango zitu pamenepo koma kunifi timamvetsetsa because ifeyo ndi bungwe la boma
ndeti mavezetsa timaika welfare ya Malawi patsogolo. Chabwino. Ndibweranso kwa inu Mai Elizabeth Hara Mapemba eti? Yes. Ndibweranso koma ndive amati from the horse's mouth. Amati mulandu apa munda amakambira pa munda eti? Zona zake. Dzina toyamba. Dzina langa ndine Francisco Solomon amene ndikuchokera kuna Mwanje Cooperative imene timakumapanga zinthu ngati zimenezi. Timalima zitheba, tomato, anyezi, andi kabichi, andi chimanga chachiwisi mwina mukuchiona uku. Imezo zimene tikumapanga pa cooperative yathu. Na Mwanje akuti ili kulunzu komwe? Ndi zona zake na Mwanje ili kulunzu komweku mwatiye makata. Ndi chidwi chofuna kudziwa kumbali ya ngongole akunenawo koma mwina akhoza kukhala kuti akunama. Ngongole zake ndinzomvere? Ko basi ngongole zake ndizomvere zeni zokuti sitimayerekezaso kuti mwina mwake ife tikhoza kufikira koma titaziona ndi mmene zitafotokozedwa ndi mmene tikugwirisira ntchito tikuona kuti ngongole zimene ndizomvereradi ndiponso ngongole zimene zizi anthu ena akumana kuti zikumafuna anthu ochita bwino khokha zimenezo ndibodza pakadakali pano pa ife amene tinatenga ngongole imeneyo anthu okuvutika akumudzi eni koma ndi ndalama imene atipase kwana 35 million tinayiona kuti no kwa anthu akumudzi chosatheka koma kwa ifeyo yatheka ndipo ikutheka ndipo sikutiso tikutuluka nayo thukuta pakubweza ayiso chilichonse chikuyenda bwinobwino palibenso vuto linalilonse limene tikukumana nalo chifukwa choti mbewu zathuzi tinapeza icheno otigula ngati akuyekhaya mokuti no mgwirizano wa ife ndi akuyekhaya uli bwino mgwirizanonso wa ife ndi akunifi zabwinobwino. So tikalowa muyekhaya katundu amene tikudyayo ndoti akulimidwa ndi Amalawi komanso tikutukula inoti? Katundu amene akulimidwa ndi Amalawi komanso akutitukulaso ife eni Amalawi mokuti mgwirizano wathu ife ndikuyekhaya timakapereka wiki ina iliyonse mande pa katundu yese timakasiya kumeneko ndiponso mazalidwe athu wa katundu amene timamuzala mastage pofuna kuti no ife ndayekha mgwirizano wathu usathere pa njirayi ndithu. Chingereza amati sustainability pali ndithu ndondomeko yoyikika kuti zinthu zisamire pa njira? Pali ndondomeko ya ndithu yoyikika imene tinapanga mgwirizano ife ndayekhayo kuti zisayimire pa njira tipitize mpaka na kalekale komanso tisakhumudwitsa yani family koma tibwereka ndalama. Dzina lija komanso udindo wanu kuna Mwanje Farmers Marketing Cooperative? Dzina langa ndine Francisco Solomon ndine chair wa gulu limene. Chabwino Solomon chair. Tathokoza tingocheza kupang'ono ndi Mai. Mai kodi inu dzina ndani koma gulu lanu sonchani? Ine dzina langa ndine Eliza Jones. Gulu lathu ndi Dumalidi Tabwa Dumalidi Cooperative. Mpunga u ngwanu? Mpunga umene ndi wathu. Tachoka nawo chikwa ndithu pa Tabwa pomwepo. Tinganene kuti munapeza ngongole yochuluka bwanji ndipo ikukuthandizani bwanji kuchitira? Ngongole imene tinapeza kunifi tinatenga 31,500 ndipo ikutithandiza kwambiri kuti business yathu indalowa pansi panopo ayi ndithu business yathu ikupita patsogolo oti tapeza phindu oti tagula chigayo chokonola ufa chogayitsa ufa ndi chokonola kuchokera munifi komanso ngongole timakabweza. Tathokoza Mai. Zikomo kwambiri. Ndi mmenemo mwina kungofuna kutsiriza titsanzikane nawo Mai Hara tamva maumboni mwachidule mawu ananga khala otani probably in 30 seconds. Mawu anga omaliza nditha kungwamema alimi ndi Amalawi wonse foti ngongole zathu zoyamba kuchoka ku business ukafika kulimi kuti ndithu apite ku office yomwe ayandikana nayo yanifi maofisi athu amapezeka ma post office kwambiri komanso tili boma lililonse komanso tili ndalangizi constituency iliyonse m'Malawi muno ndi kulikonse komwe aliko atha kungofunsa anzawo kuti mwina akudziwa kuti kuli mlangizi kapenanso apite pa post office yomwe ayandikana nayo akapeza nifi akamva zambiri kuti nawonso apindule nawo. Cholinga chathu nchofuna kuona Amalawi akutukuka pa nkhani za chuma, nchofuna kuona Amalawi akupanga business apeze chochichita nkumadzimira paokha. Zikomo kwambiri. Tathokoza Mai Hara Mabedi amene kuchokera ku NIF tiyendebe tione kuti ena akuchita motani. Ulimi umafunika ndi kukhulupirira kuti pakhale upangiri wapadera. Ndiye ngati alimi alibe upangiri uliwonse sizingatheke. Tinamvanso dzulo anduna azaulimi akunena kuti ayi kuli sukulu za ukanjenjede zosiyana-siyana upangiri umenewo ndikudzera mu kafukufuku umene sukulu za ukanjenjede zingapange. Sukulu imodzi mwa iyo ndi ya Liwana Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources imene tikuyembekezera kuti ikhoza kukhala ndi upangiri othandizira alimi. Ndiye mwina ndiwona ngati pano nde pano tiyandikire tikaone tikayambire uko kwe. Ndi manena apa kwa anthu omwe akutionera pa Zodiac Online komanso
pa television yathu kuti sizingatheke ndithu kupita patsogolo ndi ulimi tikaona ndithu mutu wathu wa chaka chinochi eti inuyo ngati Luana tiyambe mwina ndi dzina lanu ndiye mutiuze zomwe mukupanga pofuna kuonetsetsa kuti ulimi mdziko muno upita patsogolo. Tathokoza kwambiri. Ine ndine Kingsley Masamba, ndikugwira ntchito ku Luana poganizira mutu wa chaka chino opitisa patsogolo ulimi kuti tizitha kumadumiza zinthu. Ife aku Luana tabweresa zina zimene tikupanga ku Luanako zimene tikuganiza kuti zikhoza kuthandizira kupitisira ulimi patsogolo. Zinthu zimenezi zili magawo osiyanasiyana ndiye mwina mukhoza kundilola kuti mwina nditatchula chimodzi pa zimene tabweresazi komanso ndifotokoze kuti tabweresa zinthu zambiri. Luana ndi sukulu yayikulu kwambiri sitingabwerese china chilichonse ndiye tasankhapo zina kuti tionese kunoko. Ndiye monga mmene ndafotokozera tikhoza kuyambapo mwina kuti tizifotokoza chimodzi. Apa mukuona apa zikuchokera ku department ya Kwakacha zokhuza za nsomba. Mwina zimene tingakambe apa nsomba soti malima nsomba timalima uli nduli wa nsomba ndiye kupyolera ku department kumeneku mwina chimene tingafotokoze panopo ndi choti timagulisa tikhoza kuona kuti mbewu ya nsomba pa chizungu amati ma fingerlings. Panopo tikukamba za mega farms alimi akhoza kugula mbewu imeneyo kuchokera ku Luana mbewu ndi imeneyo si chambo ichi chimenechi ndi chambo. Komanso lilinso ndi mitundu ina ya nsomba koma Malawi amadziwika kwambiri ndi chambo. So iyi ndi chambo. Timagulisa mbewu imeneyi kwa alimi kuti akhoza kuyamba ulimi wa nsomba komanso titapasanso upangiri winanso. Tikachoka pamenepo apa ndi department ya horticulture. Ndi tomato akulimidwa m'madzi smart hydroponics pogwirisa ntchito njira za makono. Madzi mmenemu makhala zofunikira zonse ku mbewu komanso ndi mitengo imene tikhozanso kugulisa kwa alimi ya mango komanso ndi zipatso zina. Tikachoka pamenepo mwachidule kuti kwambiri apapo ndi department ya ziweto animal science department. Apapo tangoonesa zochepa kwambiri koma apa pali uzu umene alimi akhoza kugula mbewu kuti akazale ndi kumadyesa mbewu zawo komanso pali zakudya zina za ziweto zimene zimachokera tikuyerekeza ku ntchentche komanso pofuna kupitirisanso tsogolo pa mbewu ulimi wa ziweto tilinso ndi njira zina zimene timagwirisa ntchito kukwatisa ziweto ndi zinthu zake ndi zimene zili apazi. Apapo njira za makono zimene timagwirisa ntchito apapo pali katemera wa nthenda ya nyokaso komanso apaponso pali zina zimene zimathandiza kuti mbewu zimere. Izinso ndi zina monga mbewu za chilengedwe. Mbewu za chilengedwe ndizofunika kwambiri. Zimenezi zimapirira kwambiri kusintha kwa nyengo. Chimenechi ndi limanda komanda sitelele lijo limenelo komanso pali bonongwe chidede ndi zina zotero. Mbewu imene limanda munalipezera mpaka na kwa alimi mutati muone ti ndi mapaka ang'ono apo amene timatha kugwisa so kwa alimi. Apopo palinso mbewu ya bowa imene timagulisa anthu kumapanganso ulimiso wachani wa bowaso. Mwina kuthekera kwanu mkotani kumbali ya bowa chifukwa ndachezako ndi alimi mbuyo omwe amandiuza kuti ayi kupeza mbewu ya bowa si chibwana. Ayi kuthekera kwa chovuta kwambiri nchionera kuti anthu ambiri sapeza upangiri woyenera koma kuthekerapo kulipo ndithu
ndikuona kuti stand yanu ndi yayikulu ndithu ndi tipiteko tsidya linalinso tikaone kumeneko inonso ngakuluwana atu chabwino ine green interaction iweso ndiwe green interaction tapanga kainji chabwino tibwereno tione apapo ndi department ya crop apapo tikungoonesa mbewu zosiyana-siyana, mbewu zoyiwalika komanso mbewu zimene zikubwera kumene apa pali zinthu ngati mapira komanso pali mbewu zina zangobwera kumene ngati chia ndi quinoa zimene tinapanga mbewu zinazo zotitu anthu ena sangazidziwe konsepo sangazidziwe koma tikhoza kukusimikizirani kuti atabwera kulowana tiaonesera mbewu zimenezi komanso kuwapasanso upangiriso wa mbewu zimenezi. Chabwino ndikuonanso uchi apa zikuyenda bwa iyi ndi department ya zankhalango apapo tikungoonetsera kuti kupatula kuphunzitsa anthu timathanso kupanga ichicho ndi ming'oma komanso apapo tikungoonesa uchi umene timatha kupeza kuchokera mu ming'oma tu imene tikudziwa imene ndaonako ine nditero chimakhala chachitali ndithu kapena mwangochepetsa kuti chidzawane mukomesa ayi izizo zimayendera kuti kodi anthu akufuna zotani so timapanga malinga ndi mene munthu akufunira komanso timakhalanso ndi maphunziro kuti kodi anthu ulimi wa njuchi angapange bwanji ndithu apapo mukuona zakudya zosiyana-siyana iyi ndi department ya food science masambati imene ndi department ya food science and technology panopo tikukamba zoti tizitha kumatumiza katundu kunja so kupatula kuti izizo timaphunzitsa ana skulu timapanganso komanso timaphunzitsanso ma communities ndi apa mukhoza kuona pali jamu pali pinati pali juice wa mitundu yosiyana-siyana komanso pali zinthu zina inuyo mukhoza kundivomera kuti zinthu zikachuluka kwambiri chimene chimavuta nchoti zimaonongeka ndeti ndi njira zambiri zothandizira kuti zinthu zimenezi zikhale ndi moyo wautali. Ndikuona mchithunzimo kuti pali mmodzi wa kuluwana akucheza ndi anthu anu pamene paja pali chiyani apapo pali mashina amene timapangira mabrikets mabrikets tikhoza kuonera kuti zinthu zimene tikazipanga tikhoza kugwiritsa ntchito ngati nkhuni ino muziwa ngati panopo anthu akumadandaula kwambiri mitengo ikumadulidwa so izizo ndi kuchokera kumasamba anteza amene mashina amene mukuwaona pamenepo apangidwa kuluwana komweko tinawotcherera tokha komanso pali ukadaulo umene timagwiritsa ntchito popangira zinthu zimenezi si imene anthu amene amapangira ndikhoza kunena choncho mwachidule ndimafunano ndikubwezenso ni mbuyo pomwe tikumaliza kucheza kwathu tikumaliza kucheza kwathu gawo lomwe sukulu ya ukachenjede ya luwana ikutengapo pofuna kupanga mchingereza kuti boost sport capacity through enhanced production through innovation iniyo ndikuona ngati kumbali imeneyi ndinofunika kwambiri mukuchitapo chani ife tikuchitapo zambiri wani timapanga kafukufuku 2 timakhala kuti timaphunzitsa anthu osiyana-siyana ife kupatula kuphunzitsa ana skulu timafikiranso anthu ena so chinthu kuti chikafike kunja chimayenera kuti chikhale chapamwamba kwambiri mwaona maproduct amene tikupangawa ndiwoti tikudziwa kuti kodi tikamatumiza kunja anthu amafuna ziti so tikumapanga kafukufuku kuti mwina zokolola zikhala zochuluka komanso zimene zakonzedwa kale zikhalenso za pamwamba kwambiri kuti zikapita kuja anthu akathe kukagula popanda mavuto ena aliwonse zikoma kwambiri mmenemo ndi mmene tikuchezera ndi magawo osiyanasiyana omwe ali kuno kuchionetsero cha malonda kuno ku CHICHIRI Trade Fair Grounds mumzinda wa BLANTYRE ndikutengeni tiyende pang'ono chifukwa ndinanena kuti kuli magulu osiyanasiyana tayendako ku yellow card tayendako ku Malawi Bureau of Standards tinapita ku NIFI komabe ndingokuonetsa mbeni mmene mkati muno mulili ndikunena kuti kwabwera kampani zosiyanasiyana zambiri tikhale tikuyenda malo osiyanasiyana mundilole pano ndikutengereni ku chidwi cha
anthu ena amalonda asomwe ali kuno chifukwa tu ulimi sikuti ndi chimanga tomato kapena anyezi yekha palinso zina zosiyanasiyana kaya ndi shuga amene kumanzere kwangaku ndikuona ndithu salima shuga zokhazokhazo ndithu komanso ulimi wina omwe unatipatsako chidwi komanso chithunzithunzi chodabwitsa ndi ulimi wa chamba ndiye pano mwina ndingokuonetsansoni paperepa imene ili pansi pa akukuli salima sugar imene ili pansi pa Green Belt Authority komanso Cannabis Regulatory Authority pano pali magulu osiyanasiyana ndithu amene akugwiritsa ntchito chamba ndithu kugulitsa kunoko chamba chenichenicho ichi chosuta ndithu pre-rose chopiringa kale chilipo mpano pali mafuta ndi momwe mwawo ni mafuta yes zina ndani mai zina anga ndine flata na mpunta yeah ndikuona chamba pa tikhoza kuyatsa chamba pano osamangidwa ifuka chani kuti simungamangidwa ifuka kuti chamba chathuchi si chamba chozunguza bongo chamba ichichi ndi chamba cha medicino chothandizira mankhwala yeah siri mukasuta kuti muzipanga za misala ayi komanso muchamba munkumati muli ndalama ndithu ife nkumagulitsa chamba chathuchi kupita mayiko akunja chifukwa ndi mututu wa chaka chino yeah muchamba muli ndalama kwambiri zochuluka koma chuma chimafunika kuti chichitike kuti ukhale ndi license chifukwa sali yense mwangalime chamba amene ali ndi license yekha ndi amene akuzolima chamba chama inu muli ndi license yopangira zimenezi mpaka muli license sure chama kupatula chambachi tandiuzeni mwina katundu wina yemwe ali pano pofikira ndithu mbewu yeniyeni ya chambani ngati mene mukuonera pakamtengo kakuoneka kokongolaka zipatso zake ndi zimenezi uyu ndi hair growth uyu yamathandiza kukula tsitsi kuti lisamatotoke tsitsi lathu limakhala lokula bwino la thanzi ndithu zinazi uyu ndi body butter ndi mafuta odzola amene amapanga moisturize thupi lathu kuti lizinyezimira bwino lizikhala soft uyu ndi pen save amene amagwira ntchito ngati liliment pomwe kumva kuti pakupweteka umatenga liliment wathu pen save wathu ndikupaka kafungosoka ngati so liliment sure Koto limene ndi 30,000 sure imaenda thokoza kamba kanthaya zowambiri ndeti manena kuti katundu opangidwa kudzera kuchamba ndi wambiri tingomva mwina apa kuti pakuchitika chani akamaliza kucheza ndali ndo ifeso timve kuti 11.4 menda nena kuti 7.2 ndi wholesale price mukapita mashopu ena menda nenachi ndeti ayikapo yo kaphindu kawo ndi mwina ndi 8.5 or 9,000 kwa koma iyi ni ma wholesale prices athu mwina pali fuzo lini zomo kwambiri pano pali kugulitsa pano pali kugulitsa fakateka mitengo iri muzoona akuluakulu mwakhutira ndi katundu achamba ukambidwa pa takhutira kwambiri ndipo ndiwothandiza kwambiri makamaka kuthupi ndi health ya munthu zofunika kwambiri dzina ndani ndine Deus Kamwendo ndithu chimene chakupatsani chidwi pano nchani kupatula kachakumwaka kamene kachokera sokuchanga pafupi chilichonse chili pano nchoti chandigwira mtima chifukwa izi zothandiza uhealth izothandiza uhealth ichi ndi ichi zikungosiyana kuti izi ni powder form izi ni liquid form koma zonsezi zothandiza pa moyo wa munthu bwana Deus mabetsatu pa kwambiri chabwino ifeso titenge nthawi kuti timve kuchokera kwa achikulira amenewa kuti atifotokozere iyi ndi kampani ya Invegro bwana ndingakupempheni pang'ono muli bwanji mwina mutayima kuti china chimene chandipatsa chidwi ndi pano ndipo ti mtsogoleri wa dziko lino anakuzindikirani ngati imodzi mwa makampani amene akuchita zinthu zozizwa choyamba timve kuti kuzindikiridwa kumene kuja pamaso pa dziko lonse ndi kunja zakupatsani mphamvu zotani no ifeyo tithokoze kuzindikiridwa kuti tizindikiridwe pa tsiku limene president akumalawi kuno komanso anzawo ochokera ku Mozambique amatsegulira chionetsero cha ulimi chimenechi chatipatsa nyonga kwambiri ndipo sitinachiyembekezere majaji mene anabwera dzana kuzatipanga assess timaona ngati ndi zinthu mwachizolowezi tikabwera kufeya kuno mmene zimakhalira kuti atiyendera atipanga assess apita sitinayembekezere kuti zikhala zinthu zoti zapatsa chinthu china chapadera kuti mwina aonapo kuthekera kwina kuti ulendo uno tabwera mosiyana ndi mmene takhala tubwerera mbuyomu komanso mwina ma products athu mmene takhala tubwera nawo mbuyomu tinenenso pano momveka kuti si ma products mmene takhala tubwera nawo mbuyomu pano patabwera ma products amene tengena kuti ali final tapolisha oti afikapo
one not only for local market but also for international market. Remember theme ya chaka chino ikukamba kwena kuti ulimi oyenera kuti ukupita chiyang'aniro choti mwina titha kutulutsa katundu kupita kunja kudzera mu innovation komanso mechanization. So part of the innovation ndi ma products amene tabwera nawo pano kudzera ku mtengo wa chamba umene boma lakumalawi kunoku 2020 linavomekeza. Panthawi yatayita khatu kunena kuti chamba ncholetsedwa, chamba iyayi chozunguza bongo, inuyo mwafika mpaka napoti boma kumakuzindikirani ndi kumabweretsa katundu amene poyera chonse. Mwina tinene kuti sichina chinthu chophweka kuti boma nalo solifika povomekezeka povomereza kuti kumalawi kunoku tikhoza kukhala ndi mtengo umenewu wa chamba nkumaulima ndi kumapanga katundu osiyanasiyanayo nkumagulitsa kuno kumalawi. Izi zili chomwe chifoti kafukufuku ona kuti mpaka na boma kapena kudzera ku parliament avomekeze anakhala kuyamba mwina mchaka cha 2012 kapena 2013. Komano kuti boma livomekeze zinatengera mwina zaka 7 kapena 8 kuti akhutitsidwe kuti ayi panopa katundu amene kapena mtengo umene utha kulimidwa kumalawi kuno. Ndiye kuti tinene kuti sichina chinthu chophweka kunena mosabisa kuti tifike pamene tili lero. Chabwino. Tanti fotokozereni katundu amene ali pano ndimava bwana Deus apa kunena kuti ayi ndakondwera nazo. Yo akulozabe kuti ayi katundu akhutira nayo. Product ndi apa. Apo yambira ndi aha. Zonse zichokera kuchamba iri. Ndio ndalongosola ndi mambo lafu makaka. Ndafuse bwana Rafael bwana Rafael Makaka amagwira ntchito ku Invegro. Ndikuona ngati bwana Deus akhoza kundirana ntchito yanga. Bwana Rafael Makaka amagwira ntchito ku Invegro imene ili pansi pa pavilion ya Cannabis Regulatory Authority. Mwina tiyambireni apa timve zimene muli nazo pano ndipo kuti anthu angakupezeni bwana. Zomwe kwambiri. Tinene kuti chiyambiriro chimene taonetsera pano ndi mtengowo. Inde kuti ili ndiye tsinde la ma products onse amene tabwera nawo tikuonetsera uko. Tikunena choncho chifoti anthu mwina akuzomangofunsa olokumadabota muli ndi protein powder mwamtenga kuti. Nawo tikunena kuti chiyambi cha zonsezi ndi mtengowo. Komano pa mtengo apapa pali zinthu mwina kumalawi kunoku ziwiri zimene tikugwiritsa ntchito kuti tipange ma products athu amene ali uko. Choyambirira ndi kuti ndi nthangala imene imabwera pa chizungu amati grain. Grain imeneyo ndi imene imatipatsa kwambiri zakudya zimene tikuziona kusogoloko. Komanso likakula mtengo imene ukakula umatipatsa flour. Flour imeneyi ndi imene tikugwiritsa ntchito kupangira tea komanso product ina imene machoti CBD smoking flour imene achinyamata ambiri akugwiritsa ntchito mashisha kapena even kusula kumene. Koma ubwino wake ndinene pano motsindika. Mtengo umene mukuona tsogolo uno ndi mtengo umene ulibe psychoactive property imene imapezeka mu mtengo wa chamba imene imachoti THC kapena tetrahydrocannabinol imene ili property yoti iniyo mukagwiritsa ntchito product yochokera ku property imene imatipangisa kukhala high. Kapena kuti ngati kuti mwagwiritsa ntchito chamba china kapena mwachangamuka sizimachanga izizi zosachangamutsa ndiye kuti umumu mulika property kamene makachoti CBD cannabinol ntchito yake cannabidiol I should say ntchito yake just for relaxation, stress management komanso mwina pain management. So ndinene pano koyambirira kuti tikatenga grainage tikapita nayo ku machine athu choyambirira ndiye kuti tikozapirira choyambirira ndiye kuti tipakapanga crush grainage imatipasa oil amene tapakira umu amene ali food grade oti iniyo mutha kudya kapena oil uyu amene ali wa cosmetics. Kapena ngati sinapange oil uyu ndiye tsiku limene tisankha tipanga oil uyu. Tikachoka popanga oil amene ndiye kuti mbali ina kumatuka fine part amene ali powder uyu protein powder. Tikachoka popanga protein powder mbali ina kumatuka zina zimene zimaoneka ngati nsinjiro pachizungu mati shelled seeds. Ndiye ndifotokozera ubwino wa ma products amene oyambirira amene akuchokera ku nthangala ya mtengo wa chamba umenewo. Tikapanga crush imene anena payamba paja timatha kutulutsa oil amene ali culinary hemp seed oil. Oil uyuyu timatcha kuti food grade ndiye ndi oil oti ali ready kuti munthu utha kudya. Mutha kuyika pa teaspoon kaya ndi pa mkono panu menda pangira nchimu mudya ali bwinobwino kapenanso mwina mwapanga masalads ndiye masalads ano musanaje mutha kungothira pamwe papacha kachiwiri kameneko. Kachitatu mwina mwaphika mpunga uja oti mwasevakale uli pa tebulo mukhoza ngotenga oil ameneyo ndikungowazamo mudya. Ndinene kunena kuti mwina ene cereal imene mwakonza kuti mudye ku nyumbako mutha kugwiritsa ntchito oil amene kubweretsanso tu flavor kununkhira kwa mtengo winatu ndithu. Ndiye kuti olokamilu kanu kaja kathanso kusinthanso flavor kapena mavekedwe achakudya chanu chichi. Komano ubwino wake ndimalizitse ubwino umene ulumu ndi ubwino so umene mu short seed.
muli what we call fatty acids omega 3 and 6 amene alofunikira kwambiri muthupi la munthu. Kufunikira kwe nkotani choyambirira amatithandiza kuyang'anira thanzi la mtima wathu komanso thanzi la ubongo. Tamvapo za kuganiza bwino cognitive thinking property imeneyi ndi imene imatithandiza kuti tiziganiza mwabwino. Komanso tifotokoza kuti omega 3 and 6 amene amathandiza kupanga control ma cholesterol levels athu mthupi mwathu. Paliso vuto mwina ali natela dementia kapena loss of memory. Ma products athu awiri amene wawo amathandizira kuti loss of memory ikhale ikutha pang'ono. Mwansanga ndakambapo za protein powder. Tili ndi ana m'mamidzimu amene akunyenchera. Chimene akufunika ndi matispuni awiri basi kusakaniza kuphala daily mama ino lonse kapena even madzulo adzidya. Muona kuti pamawiki atatu awiri tupija lambotani lamba kubwerera. Anzanga amene okhala mtown timapita ku gym timathamanga. The best protein powder to use mashakes kamphala kaya kumpunga ndilo yake ndi imene iyi. Tipitirire nsanga kunoku mwina tinene kuti chayamba chimene tagulitsa kwambiri chibwerereni. Mwina software isanambe dzulo ndi tea. Amene kumutcha kuti Invegro relaxing herbal tea. Tea amene ntchito yake ndiyo ngokupanga ni relax mind. Ndainakale paja kuti tea wathuyu akuchokera kuchani ku flower. So when you drink our tea, what will happen is just to relax your mind. Koma pali mwina yena makhani ma issues amimba mwina makhala mukubwata timagasi timeneti masas koma masas sanenenetu foti kafukufuku sana tuonetse koma tinene kuti mwina lero mwangodzuka modabwitsa mimba mwanu mungobwata zimachitika mwina munaja zosaja tsiku limene lero mimba mwakuvutani kungo mwakatika amene kaka muzeli mimba mosi mwatani mapanga seto bwino okay ubwino kuti uyu muthakuma nthawi yonse zoti ayi ndili ku office kaya ndili kuti muthakuboira ti amene musefa mwikamo kaya uchi wanu kaya mwikamo ka hibiscus kuti mwina ka flavor kakhale kuti kasintha basi ndiyeno zinapitirabe kuona kuti aya paliso kuthekera kuona kuti masamba amtengo amene wayamba tithakagwisa ntchito komano tagwisa ntchito mutani tikwaphika masamba amenewa ndikututsa wati ko ka district kamene kaja ndikamene matenga ndikusakaniza ndi uchi umene tikugula kwa alimi anzathu male muno kotero kuti tikuperekaso danga la mwayi amene danga la business kwa anzathu amene akutani akupanga uchi kapena akupanga ulimi wa uchi ndeti kugula uchi umene kwa alimi anzathu male muno tikagula uchi umene ndeti makasakaniza ndika ka district kamene kambakaja kuti tapatse amalawi mwayi kapena danga loti atakupeza health property ya uchi umene alisama udziwa komanso health properties ya CBD amene tachotsa kuchotsa kutsamba mitengo izi zonsezi mitengo yake ndithu tinayika molingalira mmene chuma cha dziko chikuyendera ndi mmene Malawi akupezera kotero kuti tikatchula mitengo ngati iyi ndi half kg packet ya short seed yoti munthu akagula intengera masiku 30 akugwisa ntchito mtengo wa pa wholesale ndi 8000 kwacha basi chimodzimodzi protein powder ndeti nzanga amene akupita ku gym akagula 8000 imeneyi packet imeneyi imtengera mpaka nakuthawa yani kwa mwezi akugwisa ntchito zamukambiri amene wandi Rafael Makaka ndi mmodzi mwa akuluakulu aku Invegro pali katundu osiyanasiyana apa amene akupangidwa kuchokera ku mbewu kapena ndithu mtengo umene wachamba ndithu tamva zosiyanasiyana panopa tichoka mkati muno tingomva kuti panjapo pakuchitika zautani ntchito ya ulimi ndiyofunika upangiro watsopano sitingokhalira khasu yayi kukhulupirira kuti pali njira zamakono kunjako ndeti khale tikubwereranso pano mu mphindi zochepa ife tingomwerako kati yako kochokera kuchamba tione kuti zitithandiza bwanji.
tabwera uku kaye. Ku trade fair tinanena kuti kwa mphindi zochepa tichoke mkati muja tibwereko panja pano chifukwa mukaona kutsidya uko kudzanja langa lamanjako kuli matraktare kuli maplau ndi zipangizo zina zapamwamba zomwe ntchito yake ndikuthandizira kuti zithandizire ulimi. Komanso ulimi sikuti nkukukhalira makaso basi yayi makasu yayi sitingapite patsogolo pafunikanso technology ntchito zamakono zomwe zingathandizire kupititsa ulimi mwamakono kupititsa ulimi pamwamba. Ndiye pano ndifuna ndichezenso ndi mmodzi mwa anthu omwe ali ndi stand yawo mchingerezi kapena abweretsa upangiri wawo kuno ku Chichiri Trade Fair Grounds kumbali yolimbikitsa ulimi. Bwana ndikudziweni dzina lanu komanso kuti kodi company imeneyi ndi yanji? Dzina langa ndine Evans Banda, company ndi Macro Limited. Banda akucheza ndithu masana ano pakanema wanu wa Zodiac komanso pa tsamba lanu la mchezo la Facebook. Bwana ndi makamba kuti ulimi tsopano ukufunika njira zamakono. Yes. Taona ndithu zipangizo zapamwamba osangoti khaso. Inu pano ntchito zanu ndi zotani? Ife tili mulimi wa nthilira. Chimene tikupanga provide pano ndi zipangizo zimene zimamuthandiza mulimi. Zipangizo zimene zimamuthandiza mulimi kuti adziwe kunena kuti athilire kapena soil moisture monitoring systems. Yeah, so mene mukudziwira kunena kuti ng'amba ikumachitika madzi amene akumalowa m'mitsinje mwatha umakhala ochepa tikufunika kunena kuti timakachita ulimi wa nthilira ucha madzi acha tizagwisa ntchito bwino. Osangoti osangoti mamawa kuthilira madzulo kuthilira zimene jazola kuika madzi tikuonunga komanso mbewu simachita bwino ifikone kuti kulandira madzi ochuluka kwambiri posa mulingo umene imayembekezera. Ndiye zipangizo zathuzi zimathandiza kunena kuti munthu adziwe kunena kuti lero ndithilire kapena ndisathilire. Ndithu apanda mufuna mundiuze mwachidule kuti pano pali njira zamakono zofuna kudziwira mulingo wa madzi munthaka. Pano pali zipangizo zamakono ndithu zonde ndikuonetsani zimene mulimi akagwisa ntchito bwino akhoza kudziwa choyambirira mulingo wa madzi munthaka. Chachiwiri akhoza kudziwa kuti michere salinite madzi ali michere ochuluka bwanji komanso akhoza kudziwa nena kuti nthaka yake ma nitrogen kapena ma nitrates akuyenda bwanji. Chapuno ndikuona zinthu zipangizo zosiyana siyana apa khangati nyumba za magetsi mwina mutalo otiyambire pasi tiyambire apa apo pamandi opsa ngati pamita ya magetsi tibirapo tiyambire munthaka mweni ili ndido tilimete malidziwa lili mbeseni ndetu pachimene mafuna kuonetsa ndionera kuti masensa athuwa amagwira ntchito bwanji. Masensa awo amaoneka amene mukuoneramu amene wawa nthawi yokuti tikuyamba kulimi wathu wanthilira ucha timadzalaso muchani munthaka timapereka kuti asadzalidwe bwanji mwakuya bwanji otengera ndi mbewu. Ndiye tikadzala masensa amene wawa ndiye kuti tsiku lonena kuti tikuganiza kuti akomalero tikathilire pamomba pakuoneka kuuma mwina ngati mene mukuonera kuti khangati ndikatani ndikathilire usanathilire umabwera ndi kadi yako iyi ndiye umabwera kadi nditu ioneni nemukabwera nayo kadi imene mumangolowesa timawaya ati mmene mumu za simple nditu tinakati nanunso mupangepo poti ndinatola nkhani ndiye udina batani ndikuona kuti tikutulusa mtundu wanji. Ndiye mwene mwasindikiza batani ikuonetsa green. Green watanthauza kunena kuti chinyontho chinakalipo koma chikupita chakumapeto. Anakhala kuti anatuluka blue tinakanena kuti chinyontho chilimo chokwanira. Ndiye green ndiye kuti chinyontho chilimo chochepa koma asathilire mulimiya. Blue ndoti ndi khatikhati madzi mu amenewo ndochulukitsitsa tidikirebe tisathilireso koma ikaonesa red ndi amene timanena kuti yayi tsopano titani tithilire. Chabwino tipitirire kwina kukuona ndaona simukadi yationetsa chinyontho ndi makono amene tikukambacha mbali ya ulimi ndi amene ndawawa chifukwa nena kuti tikapanda kupanga adopt ma technology ngati awawo chifukwa noti tikuchulukana malawi munomu dziko lonse lapansi tizikanika kudyetsana chifukwa nena kuti
sitikwanisa kupanga kutulusa zokolola zochuluka. Ulimi ukuyenera kuti utengedwe business. Kuti utengedwe business bwino tikuyenera kuti tigwisa ntchito zipangizo ngati zimene zizi kunena kuti tizikwanisa kukolola zochuluka zokuti mtundu wonse umene tikubadwawo tizikhoza kukwanisa kudyetsana ndithu. Tipitirire kutsogoloko. So system ina ndi imeneyi, iyo ndi camion card imene nanenera mucha, koma iyi camion card system. Chifukwa chake tikaona pale achikulira apo. Kuliko kuli Bili Mankhwe. Apo. Akuti ayi ndichoke Bili Mankhwe aoneke. Bili Mankhwe ndi amene amacheza ndaku. Chifukwa nena kuti tukamba zakuti imasintha mitundu. So ifo yone imasintha mitundu tonena kuti mwina amakhala ngati Bili Mankhwe amene isinthako blue amadzali mwambiri. Moderate moist ya green amene radio ndesina kambe. Radio ndiye kuti chinyontho cha atatu kuyenera kutani kuthirira. Amene ndiye indication yoti tithirire. Ndiye momwe tizithira day topeza kuti ambothira mwina kawiri olo katatu pa week. Imene ndi VIA, Virtual Irrigation Academy. Ndi momwemo imene technology ndiyo chokera ku Virtual Irrigation Academy. Ifamecro Limited kumalawi kuno kuti kupanga katundu uyuyu malawi momuno kunena kuti alimi akhoza kumpeza mosavuta komanso pa mtengo ochipa ndithu. Apa pali makina soyena masensa aja ndi omwewa awo tinaonetsana pacha koma ali ukamion kadi koma chimene chasintha apa nchonena kuti tsopano tayipasa wifi leader. So zonena kuti zimene zikuoneka blue green mbali yako je zikhoza kutengedwa ndi makina wawa ndikupita nawo pa makina internet kuti munthu tsopano akhoza kuziona pa phone, akhoza kuziona kaya pa makina ake a computer. Tipitilire. So ababa timangofuna kuti mungoona mungopanga appreciate kunena kuti katundu ameneyu amayezedwa bwanji kunena kuti ndoyenera kuti akhoza kupasidwa kwa mulimi. Chifukwa nena kuti nthawi zina anthu amafunsa kunena kuti kodi katundu ameneyu mumadziwa bwanji kunena kuti akagwira ntchito bwino munthaka msakatinamiza kuti chinyotho chilipo koma ifeyo mbewu zathu ndikuonongeka. Ndiye timatiya tikakonzatu katundu sikuti timangokupatsani timamuyesa kale. Ndi apa tikungoonesa njira imodzi imene timayesera katundu tisanampase mulimi. Apa mukuyesa katundu. Amene ndi maopa izi ndi charger. Ndi charger ndithu zikupanga power makina athu. Kodi ndi zotero? Chabwino. Chimecho uyu amene akuoneka ngati kuti pofikira magetsipa ndi pamene mukuyeza kuti sensa ili bwino kapena sensa ineso amene pamukayiona yapangidwa connect bwino kunena kuti tiziona kuti mudo team ikuchita bwanji. Koma chimene awawiri awo namene ali madolo ake ankhani mateshometer kuti akutiuza onena kuti zikuyenera kuti zikhale chonchi. Ndiye value imene kuchoka kusensa ndi kuti mafuna kuti isasempane kwenikweni. Ikasempana mochulukisa timanena kuti sensa ili sapititse kwa mulimi tiphwanye imene tiyambireso. Abanda tabwerani pano ndimafuna mundifotokozeremo za mabwino. Panopa ntchito yomwe mukupereka kumbali yofuna kutukula ulimi ndikuotani tikukamba za mega farms komwe akulimbikitsa ulimi wa nthirira. Inu mukulowa pati? Ifeyo tikulowa ponena kuti timuthandize mulimi amene akupanga ulimi wa nthirira kuti ulimi wake ukhale waphindu bwinobwino. Timuthandize kunena kuti asamangochita ulimi mongoganiza koma azidziwa kuti pasi pa nthaka pakuyenda bwanji. Nkhani yoyamba ndi amadzi timakambirana ya chinyotho munthaka. Nkhani yachiwiri ndi ya nitrogen kapena kuti fertilizer kuti akuyenda bwanji munthaka tikuonetsani apopo. Komanso nkhani yachitatu ndi ya michere munthaka. Chabwino. Potsiriza mwina anthu angakupezeni bwanji? Of course ine ndikhoza kuwapatsa mapa changu. Mukangolowa pa trade fair. Stand yoyamba. Kumanzere kwanu. Ndekuti mukufika pati? Pa stand yathu. Koma ifika onena kuti mawa trade fair ita ndiye kuti akuyenera kutipeza kwina. Ifeyo ma office athu ku BLANTYRE kuno ali kuchigumula commercial mbali ya kumene kuli muli brothers kuja. Komanso tikafika ku BLANTYRE ndiye kuti limbi tukomaloya nsewa cholo chigumula commercial kumene kuli ma office amuli kuja ndi kumene kuli ma offices athu kumene tikupangira zimenezi. Komanso timapezeka maboma malo amene kuli ma department ya irrigation. Ifeyo tili ndi ubale wabwino ndi department ya irrigation malawi muno ndiye anthu athu ogwira ntchito amagwira ntchito ndi department ya irrigation. Chabwino.
Abanda ndathokoza kuti munatenga nthawi kutiunikira kuti kodi kumbali ya ulimi kutukula makamaka wanthirira ngakhale m'mademba mwathu tingapite kotani akupezani kukhupiratu. Ndathokoza zikomo kwa basi. Amenepo ndi mmene atifotokozera amenewa a macro kungofotokoza mmene ntchito ya ulimi wanthirira ikhozopitira patsogolo. Mmene alimi sakufunika kuti adzingotaya nthawi yawo kapena kuononga madzi panga kumbali imene yofuna kuti athirire. Ine ndikupitirirabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuno ku Trade Fair Grounds mu mzinda wa Blantyre. Apa paliso malo ena alembapo apo ndikuona ati grow best pamwamba palemba FH100 ndi pafupi ndi pavilion imene ya macro. Ndikukhulupirira kuti timve zambiri ndaona achikulire awa amene mwina mutayandikira mutiuze tsopano kuti kodi malo ano ndi malo anji kapena mukugwira ntchito yanji auli choyamba chenicheni dzina lanu komanso udindo wanu ku company imene kodi grow best ndi company company ndi ACT Local Development Consultancy komano grow best ndi fertilizer product imodzi imene tikupanga. Dzina langa ndi Adil Chilungo amene ndikuyang'anira company managing director wa company imene grow best ndi mtundu wa fertilizer ndipo akubwera tu pamene pacha kuwaliratu kwambiri. Ndimafuna ndidziwe munthu akulowa apa pa gate ili la trade fair choyambirira kupeza ndi fertilizer amene sali m'matumbatu ali mabotolo amene ndi wamadzi amene timachita timapanga kuchokera ku nsomba ndi wamadzi ndi 100% organic amagwira ntchito mbewu ina iliyonse akugulitsa oberekesa ena amati safe container brandhauza kuti zonse zili momo NPK urea zonse zili muti zili momo amene ndi nsomba zimene ndi nsomba zomwezi zimene timalima malai kuno timapanga process kuti akhale fertilizer ndipo timapanga process muchitira kuti tikapopera mu mbewu timapera masamba agwire ntchito bwinobwino koma kuti agwire mmene agwira apa pamwe amene afunika kutsongolera kaye amadutsa 100 liters imene makwana 1.5 acres 1.5 acres. Correct, Nditu. Tatifotokozereni kuti kuchokera ku nsomba mpaka na kupanga fertilizer zikukhala bwanji alimi angangwiritsenso bwanji ntchito fertilizer amene ndikuona ngati ndi njira ya makono mpaka na fertilizer wamadzi kwambiri ndi njira ya makono. Fertilizer amene angagwiritse ntchito alimi timayamba ku msungunula ali highly concentrated ndi wamphamvu kwambiri kuti akangothira mu mbewu chonje akaocha ndete mamsungunula kuti agwiritsidwe ntchito ndeka pangidwa kake akagwiritsa ntchito akiti machita kupera masamba ndekuti ali amgula mafoli ya fertilizers amakapera masamba chamakhala ni mabowo ndeti mapita nthawi imene mabowo achali otsegula mas tomata zija zakilikaja ku secondary school ija ndeno timafuna tipangitake nthawi imene maochina aja mati tomata ali otsegula ndeti mamawa mpaka 8 o'clock kapena madzulo kuyambira 4 o'clock ndiye chikakhala chimanga akagwiritsa ntchito kake ndikokuti timatha kunyika right mbewu ija kuti imere bwino right ena amati inoculant ndi mwa inoculant yo amene asali fertilizer mugwiritsa fertilizer yemwe tikasungulula muja dilution rate ndi 5 ml to 1 liter kapena kuti chivindikiro chimene ndagwirachi ichi ndi 10 ml ndi kuti mmene timapungulira umu akazaza umu ndi kuti makathira mu 2 liters amadzi chifukwa 10 ml ndi tikatero basi ino sprayer yathu ndikuonanso kuti pali silu siluyo ndi authentication kuti no katundu itapanga ndife chifukwa pakhoza kutheka kuti wina kungoti yayi anagula padzana ndikuthiramo mmene musobo akatero ndi kuti zikhala ziluzera kuika komano silingi timafuna kuti auza amalayi kuti amene apeza kuti mulibe silu ndi kuti amene si wathu ndi kuti amene ndi si wathu komano apeze siluyi akagulitsa ntchito imene tikambira apange dilute bwinobwino akathira mu madzi 2 liters ka 10 liters molingana ndi mmene angapangire chimanga timamba ndi kunyika ndoti nyika kuti chimere bwino ka mwina 24 hours tikanyika pakapo mamawa kazala chikafika masamba 3 kapena 4 right ndeti mamba nokupopera koyamba ndeti papera masamba muja ndiye chimanga chimene chikuoneka pachija ndimafuna ndidzifunsa kuti kodi fertilizer chimanga chake ndi chichi ndi chimene chichi moti chimene tinangonyika ndikuzala chinamera bwinobwino ndeti napopera ndi mtu wamomo ndeti napopera kamodzi kasala kamodzi iyi imechikuoneka napopera kamodzi ndeti yasala kamodzi mumapopera ndi sprayer ndikuona sprayer taitututseni sprayer imene ija masprayer amene timagula iyi ni 16 liters ndimene timayuza umumu ndi timalowa 80 ml ya fertilizer kudzadzitsa mmenemo ukhoza kuthirira malo ochuluka bwanji kota eka tikuziwa waneka kota ija ndikuti apa kamodzi mukamamaliza sprayer kumaliza ndikuti kota eka yakwana pamene ichi mwati 1.5 acres ichi 1.5 acres
500 milliliters. 500 milliliters. Koma ndikuona so chigubu hapa. Chigubu chimwe 5 liters. Ndi 5 liters. Chimechi chimakwana 15 acres. Oh. Ichi ndi 5 liters chimakwana 15 acres. Chifukwa 1 liter imakwana 3 acres. De 1 liter 3 acres yo nkhani ekulimenti kwa uzalimi ndiwo kuti ndiotsika mtengo kwambiri. De 1 liter 3 acres ya ndi chimozimozi matumba 6. Ka urea NPK takambakale kuti amugwira ntchito zonse. Pomwe 1 liter timapanga 60,000. Kupoyerekeza ndi 600,000. Timafuna tingo apa ndimene mulimanga onere kuti fertilizer athu ndiotsika mtengo. Koma anocheka kaguliro kake ndimene mukuonapo isonza kuti sikupanga compromise. Ndi champhamvu sichifukwa kuti fertilizer ndiotsika mtengo ndikuti kagwira ntchito yotsika pansi. Ntchito yake ndi manager kusonza kuti ndi njira imodzi imene Amalawi alina kusangalala kuti tsopano ulimi uja wapwekadi kuti no tikolowesa zochepa kuti no tikolole kapena tipeze zinthu zochuluka mmene tingapangire ndi fertilizer wina uja. Komano mmene kambira fertilizer sichimanga chokha amalowa munthochi amalowa musoya ntedza zipaso zimene ka munda munthu akulima ka nsomba zimene ndizokucheza nsombaso ka kulima kuti ndabwera mwaliona thumba langa ndilofufu si kugula ichi sindichoka thumba langa labowoka pano ofozi ndi phone mele kambira muja mele kambira muja ndi half liter timatusa 100 liters imakwana maspray amwe acho aja 6 ndikuti ndi 1.5 acres maspray afu amakwana 1 acre mtengo wake ndi 30,000 yokha basi pomwe nthawi malo omwe amafunika matumba 3 ndi 300,000 malingana ni mmene mitengo ilili pomwe ndi 30,000 ndikuti akutsika ka 10 times ndikuti muna ngati mafuna mwagala zoditsika ndikuti tangotseri pang'ono basi kuna kulika ndi mafuna so 5 liters yona 5 liters ndi 250,000 ya komanso panombo chifukwa chokuti ku agriculture fair topanga promote ndikuti mwa 30,000 ndi 25,000 ya iyi mtengo wake makhala 285,000 komani chifukwa cha trade fair cha agriculture fair tikupanga 250,000 so zoti mulimi akagula nditu wapipuka ndithu andi sabanga expire ngati simuna musungunule ndakamba kuti masungunula ndio mukasungunula ndimene mafunika kuti mugwiritse ntchito nthawi yomweyo kapena maximum 2 days otherwise mukhuzosunga 6-7 years so kuti mulimi amene akuti mvera akhoza kuguliratu pokonzekera nthawi ya mvula. Potsaliza kucheza kwathu mbuyomu kuchigwa cha Mtsinje la Nshire ku Shire Valley alimi anafika point yonena kuti bonya uja kumutani suzi wake kumathira izi zikuthandiziraso kumbali ya mbozi zikumveka ya ndichonje kumene mukuona chimanga chamene chikuonekera cha clean cha health sinatema nkhwala aliyonse ya mbozi sinatema nkhwala yonse amatenda ena aliyonse andi mukuziwa nthawi ino ndiyo yothilira mbewu zimakomana ndi ziwa zambiri ziwawu mbozi koma kuziona chimanga chamene chikulira ndifukwa chokuti fertilizer nkhani yake yomwe yabonyabonyayo ndiye kuti element yoteteza ku zilombo kuti imakhala ilimo mu fertilizer imweyi ndiye kuti muti grow best ya company yanu company ndi ACT and Local Development Consultants yeah mwina tizingoti grow best yeah kwangu grow best basi company yonse dzina sinthani mwina tingosinda konkuno kunokota bwera komano tiliso ndi shop kumusiku momuno moti kwamene akuti mvera sanathe kugula pakali pano atakutipeza kumusiku tili ndi shop 41E 41E stand number 41E kwamene ali kulilongwe savutikanso kuti ndi shop pakati pa Lilongwe bus depot ndi banja la Sogolo tiliso ndi shop menepo distribution shop yathu kuzomba kwamene ali kuzomba amene akuti mvera akutionera tili mu Anjuman Mall moyang'anizana ndi Zikiti wa kuzomba kuti kabwera Blantyre kuno ya kuli building ya nyuwani imene amati Anjuman Mall tili mu E15 akuza kutipeza menemo tiliso ndi magro dealer kumpoto kukaronga kunzimba ku Nzuzu ku Chikwawa timathaso kutumiza mutakuona amene alilimo ndio kuti sikudiso kuti ndi abweraso serious na kwambiri timampanga rapu bwinobwino samaonongeka kama kafika bwinobwino komanso samalipira ndalama zambiri kandi matumba 3 nati ndi matumba 3 amenewo kuti akambe kukweza minibus akamakafika kwa ndalama zambiri MD ndathokoza ndiona ngati inu ni munthu wa malonda ndikusiyeni muchire malonda ndathokoza tilize kucheza kwathu tingopita malo amodzi tingoonanso kuti kumbali ya ulimi zikuyenda bwanji tingoyenda pomwe papa tione kuti kodi zikukhala bwanji nkhope inaso yodziwika tikupatseni mono yes mule bwanji tibunoka inuti awonderful nkucheso mukhudzidwaso ndi zimenezi za malonda izi za ulimi makamaka kwambiri pano pandabwera ngati ecogen
pamene tikuzaonesa ma biogas system. Tikaona kumbuyoku chithumba cha black ichi chimenechi timati chi biogas system. Nde timayika mondowe za ng'ombe ka za nkhumba kuphatiza ndi madzi zimatulusa gas ophikira komanso fetereza amene tikumuona apa pali ndi winanso tamuyika m'matumbamo. Tathokoza bwana Mkuche. Ziwambira amene nda wonderful Mkuche nawonso abwera ndi Ecogen imodzinso mwa kampani imene ili kuno kuchitapo malonda amenewa komanso kulimbikitsa ntchito za ulimi kufuna kutukula ntchito za ulimi. Ndiye pano ndi standi inaso tafunse ani ake kuti kodi standi imeneyi ndi yachani imapanga chani tikhulupirira kuti tipeza mmodzi pano amene tingayankhule pali nkhope zosiyanasiyana zimene tikuziona pano mwina mutandiyanikira wapo choyamba moni zikomo dzina choyamba ndikudziweni komanso kuti pano ndi kampani yanji komanso ntchito zomwe mukugwira kumbali ya ulimi. Pano ndi Farming for Passion pa video niye komano pali makampani atatu amene tikupangira limodzi. Nonse mwangobwera pamodzi? Yes, tangobwera pamodzi. Ukabwera kuyambira mbali yawoko kuli ma organic fertilizers amene some of them amagwirisa ntchito some plants amene timadzala. We grow them as a foliar fertilizers. What we do, we ferment them to make this fermented solution. This one is very rich in nutrients because that plant is called comfrey. That plant goes as deep as 3 meters, where it extracts the nutrients and bring them into the leaves. From the leaves, then you ferment it and make this powerful fertilizer. Chabo, nde pano pali makampani atatu mwati. Iyi ndi yanu. Yes. Apa ndi yachani? This is another company. Oh. He can explain. Yeah, this is another company as well. Mwina timveko kwa inu mutabweranso chakuno kuti mwina mutifotokozeremo mveka bwino timve kuti kampani imeneyi pali makampani atatu. Choyamba dzina langa? Dzina langa ndine Julius Kamanga. Managing Director Saju Agro Dealers. Okay. Yes. Saju Agro Dealers ili mbali iti makamaka ya ulimi kapena ikulimbikitsa bwanji ulimi? Saju Agro Dealers yakhaugwira ndi ali mujoka 2012 timagwisa ma agro inputs ngati mbewu zakudimba zakumunda komanso timagwisa ma chemicals crop protection koma chimene nkhani yakulu kwambiri yomwe ndiyo sangasa kwambiri m'malawi muno ndiyoti kwabwera fertilizer wa macapsules. Fertilizer wa macapsules seaja amakhangati kuti mutu ukawawa kumwa kamene kachi inde ndi akaka ndi ukaona mokuti akaka nanga si panopa mutu osati usingothandiza anthu ya koma dotiso likufuna kuthandizidwa mwachidule dothi lathu lukadwalika kwambiri ndiye likufunika chithandizo. Chabwino fertilizer wa mapilitsi onga capsules amene yuyu tikumuona apa amene tatifotokozereni za fertilizer wa macapsules. Fertilizer amene yuyu amapangidwa kuchokera ku ma microbes kapena tizilombo eti mabacteria timene mwachilengedwe tikakidwa munthaka timalowa mu mbewu ndikuyamba kupanga fertilizer kuchokera mmwamba mu mpweya ngati NPK uja ngati kamene ndagwiraka ndi consortium ya NPK mmene timatengewa mibuluja kungotenga akaka muli 1 trillion bacteria mu capsule imodzi koma capsule ndi 1 gram timaitenga imeneyi kuisungunula m'madzi opanda chlorine a 1 liter. Madzi amenewo tikasunguna 4 hours amakhala atasungunuka konseka kuyika ngati madzi koma opanda chlorine. After 4 hours matenga amene kankhwika 200 liters ya madzi drum imeneyo ndi drum lija limakwanira 1 acre. Modi 1 cup katidwe kake nkotani mafaira kapena kuchimangaku ayi timatenga kakapu kawisa fertilizer kachipanika number 8 ndi palika number 16 ndi kanika kapu number 16 ija muli ndika kukondi patsa chisonyezo kamene koko tingotenga ngati ka tin kapena katopo akaka ka botolo la madzika kamene kaka kamene kanike ndika kapu number 10. Okay. Ndiye kuti 16 ndiyo mutha kuika ititi mwachisanzo tiwiri basi pa phando limodzi la chimanga
ndero mukangoika kapati tiwiri pa phando la chimanga ndero matira fertilizer okulitsa kamata 10 to 15 days muyamba kuona zosatira mbewa nikukula mukatha masabata anayi ndero kuti mumazatenga wachiwiri ngati urea ndi uyali apayo umene ndi okulitsa NPK mauti muli amene ndi urea opereketsa azonse ameneyu alimi amene akutionera pakadali pano akhulupirire kuti kapiritsya kameneko kakhoza kubereketsa mokuti chimanga ichichi ndichongoyika yekhayekhayo simunatenge manyowa kumunda ayi ndithu inde mokuti tikudya nsima ya organic opanda chemical chimanga yonse mukuona apachi chayimidwa malo osiyana koma anangoyika okulisa ndikuzayika oberekesa moti ukolola ndithu 35,000 kwacha kapso imodzi okulisa 35 oberekesa munthu ukolola maumoti akayang'ane mabagi ma 100 chakuti 1000 kuchoka bwera pano mulimi agula fertilizer ndikuyika mthumba kumapita basi iya imutha kuika kungoyika mthumba basi kameneka wakumundanso chimozimozi ukayika mu daramu basi kudikira isungunuka iya imayika kaye mu 1 liter 1 liter yo ikangosungunuka 4 hours mukuyika mdramu kapena mukaona kuti munda wanu wakulu muli pachangu simukadike 4 hours ndeti matenga aka ka grinder aka kamene kaka mumatenga kapso imodzi ndikuyika madzi umumu ndikutenga kapso kuyika umu ndiye mukatero mumapanga yonse mukangopanga kateni kamakhala kanyenyeka kasungunukiratu mutenga kuyikaso mu 200 liters ya madzi koma ngati ulibe aka ndi 1 liter khoza kukasiya basi kungokasiya basi 4 hours ikangotha muli ndi fertilizer okwanira 1 acre phindu lilipo ndithu pa fertilizer amene phindu ndiye ndilosayamba kuyamba manyamulidwe akatundu ndiongoyika mbagi wakumunda osafuna transport haya ayonyamula mabagi a fertilizer mukatero nthaka yanu mumayibwezeretsanso chonde mukangoteronso pameneponso mukuchepesa mtengo ogula fertilizer nkukololanso ndiye kuti mapindula kwambiri ndikamachoka pano ndifuna ndikuchoke ndi yankho kuno tabwera kufuna kudzalimbikitsa ulimi kuti alimiwo akhale nkuthekera kuti chimanga chonga ichi kapena chilichonse chomwe akulima akwanitse kugulitsa mayiko akunja pochokera pa phindu ndi zochepa zomwe akuyikapo ino ndi yankho mwakuti apapa Sajo Agrodealers lapeza thandizo kuboma la Malawi pa nkhani ya fertilizer kumbewu zonse fertilizer ndo mbewu zonse Malawi muno zimene timalima zija mwakuti alimi athandizika fertilizer otsika mtengo woberekesa wobwezesa chonde munthaka wopangisa kuti even kukakhala ng'amba moja chimanga chothira fertilizer uyuyu chimapirira chabwe mwina ndisanachoke pano mune nanji zokhudzana ndi kumene anthu angakupezeni alimi angakupezeni pati kupatula kuti mpafupi ndi khomo ili la trade fair munomo tikhala ndi stand imene tizigulisa anthu apeze fertilizer uyu mu trade fair mumuno mkati momuno mokuti adzampeza anthu ati panopa adzangofunsa stand number 19 ndi kumene akampeze fertilizer ameneyu mu trade fair mumuno chabwino ndathokoza kuti munatenga nthawi kuti ticheze ndabweza fertilizer ujeti mwabweze ndi uyuyu koma mutakathiranso mukolola nkwagaira kunyumba chabwino ndathokoza mmenemo ndi mmene tachezera ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi mapavilion awo kapena akhazikitsa ndithu ntchito zawo zosiyanasiyana kufuna kuthandiza alimi kuti phindu likule tacheza ndi Amecro, tacheza ndi Agrobest, komanso tamaliza ndi Sajo imeneyo yomwe ikukamba za fertilizer capsules yeniyeni kungosungunula ndikuthira ndithu kuno kuli zochitika zambiri komano amati ayi zikachuluka sizidyeka sitingakambe zonse zokhudzana ndi ntchito zothandizira ulimi cholinga kunoku ya 20th National Agriculture Fair yomwe yayamba dzulo kufika lero ndikufuna kuonetsetsa kuti ntchito za ulimi zikupita patsogolo alimi ali ndi kuthekera kuti akwanitse kugulitsa zokolola zawo kumayiko akunja kupeza ndalama komanso ulimi izi nzomwe tabwerera kuno ku 20th National Agriculture Fair